Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, yaꞈ nyi 16 nyi 10 ha pa 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yaˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Gaˬ la tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ 24 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ meuˆ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo leh kuˇ hteꞈ teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ leh kuˇ hteꞈ hpawˇ te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law le. Gu heh leh faˍ taˍ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ a heˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ ceh tiˉ k'awꞈ cawˬ ve maˇ heˆ le. Gawˬ daꞈ ve mvuhˇ haw gawˬ ma ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˆ gaˬ la chehˇ awˬ lawn mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ, chi teˇ suhˉ peuˬ aˉ law k'o lehˬ le, shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le chi teˇ suhˉ aꞈ kehˉ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaˆ jaˇ tuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, 12 ha pa taˍ leh 1 ha pa January ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Aˉ boˆ hpaˍ teh aˉ poꞈ lehˬ teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ gu heh taˍ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ lawn k'o cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, peuˬ laˉ ve le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ cha tsuhˇ lehˬ haw jaˇ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve hk'a shuˍ teˇ pawˆ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Aˬ ma kaꞈ cawˇ lawꞈ keu lawꞈ e ve aꞈ ca maˇ g'a oˬ law mehˍ le. Awˬ puˍ awˬ leuˉ teˇ hpehꞈ k'ai ve law mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ lehˬ miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo peˍ pa ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ yaꞈ tawˆ la ve ceˇ le. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ Europe mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ le laiˉ diˬ g'a hpuˇ ve ceˇ le. Teˇ hk'awꞈ le le aꞈ kehˉ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ cawˬ maˇ ve ceˇ mehˍ le. Europe mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui sa taˇ g'a kaˇ ve le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ suhˉ hkanˍ teˇ suhˉ le heh jaˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ hpaˍ meuˆ loꞈ e leh mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ chaw kaꞈ suh leh luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpuˇ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Cawˬ hk'awꞈ Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ mvuhˇmiˬ htawˇ kaꞈ cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ luˇ loꞈ la, iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ce la ve, miˬguiˬ yawˇ ce la ve chaw kaꞈ aˉ mawˬ jaw le. Cawˬ hk'awꞈ a heˆ k'o hk'e taw taw kaꞈ aˉ hpehꞈ jaw ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˍ pa k'ai jaˇ awˬ lawn le. Hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ te ve le laiˉ ceuˬ htawˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˍ pa ve hk'a suhˍ neˉ hui awˬ to kaꞈ peˍ pa g'a leh haꞈ yuˬ g'a leh chehˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˍ pa k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aꞈ yuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ law 100 ve aꞈ 30% ceˇ mehˍ. Maˇ oˬ ve จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา จังหวัดน่าน แพร่ ลำพูน และจังหวัดลำปาง hpawˇ ceˇ le 100 ve aꞈ 30%. Aˉ nyi htaˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ la pa hpawˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve, iˉ kaˆ dawˬ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ le, iˉ kaˆ haꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh naˍ le la pa hpawˇ haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve mehˍ le la pa hpawˇ kaꞈ teˇ ca vaꞈ yoˬ le. Mvuhˇ gu ve awˬ yanˇ haw jaˇ laˇ k'o haw jaˇ ve teˇ ca vaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le la paˇ awˬ kaꞈ. Hk'e k'o le yaꞈ nyi ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ a cehˇ cawˬ law 100 ve aꞈ 20% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 100 ve aꞈ 40% ceˇ mehˍ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60% ceˇ. Mvuhˇ awˬ le จังหวัดนครนายก le ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี leh จังหวัดตราด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ law mehˍ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 60% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve law mehˍ. Gu hehˉ leh faꞈ k'oˆ ve yoˬ le จังหวัดพังงา hpawˇ ภูเก็ต กระบี่ chi teˇ taw awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve law k'o, le hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˉ leh faꞈ k'oˆ ve law le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ-e cawˬ maˇ law mehˍ. Hk'e te leh yaꞈ nyi Kuˉ htiꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 60% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve law mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 15 nyi taˍ leh 21 nyi hk'a gaˬ law mehˍ le mvuhˇ yeˬ cawˬ ve. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve lehˬ le, 19 nyi te leh 21 nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ loꞈ la maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ le, 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ law le. Leuˉ leh kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lehˬ 60% te leh 80% hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o, 19 nyi taˍ leh 21 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ loꞈ la leh laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˬ peuˬ aˉ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ chi teˇ suhˉ aꞈ kehˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ mehˍ.